trí dó héan náid be. Díríb seo bliain ag léamh na nuacht as Mary Cearís den cheathrú lá fichiid mí bheithimh 2016 agus nílach scéal amháin san nuacht. An neamh sin cinne na hard chóirte inimirce agus a chuí ina bhfuil ceann naí an Uachtarán Obama curtha ó maith ag an cinne seo go leisce tunna chuir cíns tí fiúirte nó roim. Tá ná mar a hádaíonn ní droch nuacht amachchas amacha. Bhí an Uachtarán Obama tar éis bhulla gomach cead fanta ag na hinimircí gan fápéid agus bhí rémas an tíháin ag corchaige. Cuidiú an aghaidh seo, bhí agart in aghaidh óirí stáit agus tháinig rialú anús ón ard chuirtenis. A gomleisce ruút mé ard chuirt uachtarach bhí gceiste gomleisce. Agus scriosann an rialú seo in naoi mhocail an scá, scia, cúdú a bhí curtha ináit ag a teachbáin. Inis ní hé gur heas an chuirt uachtarach in naoi an méid a dúirt an Uachtaráin ach os rudé nach bhfuil an níú brethbhán go fóill tar éis Gír Clarence Thomas rá agus ní hé Clarence Thomas é. Cibé nílach 8 breth an gúirt uachtarach fi láthir agus sáinniú an chóirte gceist seo ceathar ina ceathar. Agus fágan seo nach bhfuil cúdú ó dhíbert ag na hinimircí mídhleathacha seo níos mó agus gur bhuailech go gafar amach iad. Ní féidir dul níos fuide ná chuirt uachtarach na Stát Aontaithe, so sin deir leis a scéal sin. Dí mua atá don Uachtarán Obama agus a rémas trescart, coscart. Ach cá bhis nach dúirt sé cabhair don na hiorthóirí déanlaithe eile atá ag seasa do oifigí polítíochta mí na saona cá bhis nach bhealsófaí a gcinúint dá réir. Nis tháinig cinne eile anús ó chuirt uachtarach na Stát Aontaithe freisin. Agus ní is agam sáinniú a rí sé ní ceathair na trí is dócha gur heas brethimh éigin siar ón bhóta ach cheas ceathair leis an gine nó leis an policy atá ag ollscoilní cead isteach ó chuirt de bhicléin I bhíonaise cinenne. Béidir gur féidir rá cinenne eolach. Seo a bheag ná bhór gníomh dearfach. Tugann sé cead dá orais mar na ollscoil féin posta offráil de rinne gorum chun tosaí rinne eile nachtain sinna chur mé. Nus ní
Tá an rialú an chiil chúiseach. Beidir gur bheith doléir rá agus do réir sin níl mé gíre má dhearca féin a thuirt mar níl mé cínte ceart a ráite. Ach tá go cínte ag rá i ceangailtí seo go bhfuil na trí orais stáit uachtaránacht reachtaíocht agus dlí ag feimú go míaimúil más ceadocht am an focail sin úsáid. Níl siad ag réiteach le chéile agus de ná ar nó is córas cóbhá é seo ach sé tá tarlú i náite an rud ná stad amlan, tranglam. Strúise. Fealhmhaíú fearr i Baltimore, bliain ó hin mar sin, fearr dar bennim Freddie Gray. Ach taifeadú an fealhmharú agus cuireabhar nidilín, agus bhí uafás réine a chomic an físeán. Sílim go gaith mé pizza a choristeach snain. Sin an fá bhfuil an tamadóir sin ag bóla. So, bhí faideach ba mé reise gan rá númid. Mí aimúil. Smaile an focail sin. Nes chorá me. Sé, Freddie Gray. Cuireadh lí ar na pólíní ach ní nach í nó an seo Americá. É giontaíú na pólíní chuireadh lí arb go dtí seo, tugadh sirbhre chun na stoibh. Agus sé an taifigach Caesar ar Goodson Jr. An taifigach is déanaí tugadh sirbhre chun na stoibh. Rud ágan nach mai éine áil ceantach i más Freddie Gray. Faoi cé gur léir gur fealhmhaíú an fear sin. Sé an cé léchom. Gaman leiscéil nus tá sin hir thuúil sa teach fi láthir. Unavailable. Sé go mar cheart a mé regards. Spam. So this tá fergarm. Scaití gluain fíorghaoine orin ó éireachaí anaithníte. Agus chur an gluachan í mar sin leis an dó chólacht nach bhreaghróimid an telefón. Freddie Gray. Sé. An bhreatan bhótáil an bhreatan an cóantas orpach a ágail.
sa bhreatimicht. Tá úfás ar an dam, tá úfás ormsa. Tá iontas orm ní rá mé súile seo an éair. Ní fis céird agus as seo, céird a hárlós, céird dhéanaí an rialtas mar ar nó, cé gur phobal bre é, ní gá do rialtas Vericá, na riocht éantathe déanamh de réir mar seoiríonn cinne an na phobal bhreithe. Ach cibé tá na margaí airgeadais ag olbhú do seach, do thoring. Is maiile an focail sin thoring, haha. Agus baí sé an na thoring by dead. Cá muid i leogfáil faoi réir do órap nua. Go dtí seo, bhíos an timáint tríd an éantas orpach ó éireann go dtí Ghearmáin mar hampla. Nus bhaid ar dhaoine an éantas orpach a ágail dul trasna an riocht éantathe. Tá me leiscil. Riocht. Férincinach nó banincinach? Cim fannach me gesag. Férincinach. Reachta. Riocht, reachta riocht woer reachta. So sé tá cha muid fáil faoi réir do aithrithe móra nua nus. Ó chúlú ec na míochá sa hocht, chuirtar prova teanna ar na bainc móra go léir. Agus tá ciste, tá an ciste federálach, tar éis scrúdú prova teanna na bliana seo a chur ar na bainc. Agus sa scrúdú seo tá siad a baint an tátal seo leanasas. Go marthaí na tríochaid trí baincis mó sa tír agus go dtiocfaidh sí as cúlú eacnamaíoch le bris mór, sin le calúint mór, ach le sláinte atá sách mar sin féin. Tá stúrthór nua ealaíne ag Dior. Hurrá! Chiad bhean riamh dul an scéal. Maria Grazia Chiuri. Duine de bhirt deartha omráiteach in Valentino. Tá an síl san Éigipt go donna is cosúil. Níl deisinaí ag Éigiptí óga, agus fós féin tá siad i bpeanú thar lear trí Facebook agus le héad, agus tá postan í Facebook ag clúine Éigipteach óga taistil chun cheorpa fiú más gá dóibh taistil go príocloch thar an meánmhair. Bhí brisúach i brísún Dana móra bliain ó hin. Agus díríoisteach ar 8 go háide, 8 eibrithe déag sa phrísún go háide ar léir go raibh siad sleamchúiseach amaideach. Ach mar sé is beag iarmhairt a theachas tá boist acha go fóil agus nu chorú pinús ar rinnear betheach. Cínte tá an pictiúr sin de Iwo Jima feici agat
mar tá feiceam sa trúr sílim beidir níos mó saidúirí Americánacha ag dú brataí os cían Iwo Jima. Well, deir cór na muirsaidúirí. Deir cór na muirsaidúirí go bhfuil siad tar éis duine de na fir sa ghrianghraf sin han a hint go háráiteach agus tá sé sin chuir na gceartach go leis. Hooray. Tá Ralph Stanley marmh níor chuala mé riamh ach ba cheoltóid ríomhábhachtach stíl an bhlúgrás ceanród í ceart agus fuair sé bás in ise 8 Tá comisiún luathleasaíocht do Stát na Bhamhraach ina Thiarrtháil agus bhí duine éigin ag chur athraithe chun cinn sa náisiúnteacht sa comisiún ach cad tharla as fuair sé ísliú céime. Níor brisú as a fósta ach fuair sé ísliú céime. Rud a thugann na fios go daoine tíbhír den rair chunaí ag caibh spear lena chéile. Well, sin an cártá cí bhaile. Tá Jaylen Brown ildánach, tá sé iltréach, tá sé ilúsáite agus tá sé go híntacha eáil mar cheapachán san NBA. Agus go tú lúdrach a riamh. Sin lúdrach. Bíon doras chrocha ó lúdraí. Bíon cóla chrocha lúdrach. Agus sin an tin rud atá mé gíre rá. Lúdrach! Focail an lé, ha! Bíon chláid deasa go léir agus tá súlagan go bhfuil muidir chaint le chéile rís ar a bhaid go meanaí díochaíomh.